Bueno, estamos en otro video de La Locura por las Motos y quería mostrarles este video y esta pequeña parte de que filmé en la instalación del C250 qué tan bueno es el modo de balizas. Así que viene la intro y mirate lo que sigue. Vamos a probar qué tan resistente es al agua el módulo de las balizas. Así que vamos a verificar. Ponemos la moto en contacto, ponemos un giro y al poner el lado opuesto ya estarían funcionando las balizas. Pero antes le quiero mostrar qué tan resistente al agua es. Si bien el módulo de balizas está preparado para recibir unas salpicadoras de agua y demás, porque hay algunos motos que donde uno lo ubica puede ingresar agua por una lluvia o un momento que la lavas, nosotros hicimos el módulo totalmente a prueba de agua. Entonces lo que vamos a hacer es sumergirlo directamente en agua. Vamos a ver si se puede hundir más. Ahí estaría, a ver. Entonces usamos la tracilla y dejamos ahí directamente sumergido en agua. Si lo dejamos ahí y se queda. Few moments later. No me rompas el frasco. No, por eso sí que lo quiero tener. Bueno, como pueden observar, tenemos el módulo totalmente sumergido en agua y las balizas funcionan sin ningún problema. Vamos a poner giro para un lado, ponemos el opuesto y tenemos el módulo totalmente sumergido y funcionando. Lo sacamos, ¿sí? Y ningún problema. Ustedes pueden observar que esta es la segunda versión. Acá tengo una de las primeras, que lo único que cambia es el tamaño. Ahora vamos a mostrar por qué es apto para agua. Vengan por acá, miren. Este es el módulo viejo, vamos a cortar los cables. Ya que nosotros vamos a desarmar para que ustedes vean cómo es. Ustedes tienen la caja de acrílico, pero internamente está la plaqueta con el circuito integrado con todo lo que hace el funcionamiento de las balizas. Y ustedes por debajo del acrílico, vamos a romper el acrílico, no lo hagan en sus casas. Al romper el acrílico nos encontramos con todo el producto. Ahí está. Nos encontramos con todo el producto totalmente sellado. Esto es para evitar el ingreso de agua, para evitar el ingreso de humedad y que el producto deje de funcionar. Y también es para contener todos los componentes electrónicos adentro por el tema de la vibración que genera la moto. Entonces con esto nos aseguramos que el producto no va a fallar nunca, va a tener una buena funcionamiento. También recuerden que esto no levanta temperatura, así que es otra ventaja. Recuerden también que el producto funciona. Bueno, recuerden también que el módulo de baliza funciona con alarma y también tiene un fusible que va a proteger la instalación de la moto. Así que lo único que faltaría en este caso es colocar el módulo. Nosotros lo vamos a ubicar acá, acomodar los cables y ya estaría listo para que la moto tenga balizas. Así que bueno, vamos a armar todo. Como pueden observar, la nueva línea es un poquito más chica y entra ahí bastante bien. Bueno, vamos a armar el módulo. Vamos a pegarlo. Como pueden observar, mojado y todo, el pegamento de 3M, que es muy bueno, sigue pegando. Así que lo dejamos puesto ahí y procedemos a colocar los cables. Bueno, yo saqué los cables otra vez para pasar los cables, como ven, por debajo del cuadro. Yo recomiendo no cortar los cables, ya que ustedes, si venden la moto y quieren sacar el módulo para colocarlo en otra moto, lo pueden hacer tranquilamente, porque yo abrí acá los mismos terminales que tenían puestos. Entonces voy a volver a instalarlo.
Bueno, listo. Una vez verificado que el sistema funcione, procedemos a armar todo. Vamos a colocar acá la funda, vamos a proteger los cables y vamos a colocar la cacha lateral. Eso es todo, amigos. Y no te olvides de suscribirte al canal, que vamos a ver muchas cosas interesantes de mecánica. Estamos armando ese Wave, estamos volviendo la vida a este estrato y después otras cosas divertidas como ¿qué carajo es eso? No el carbón, eso. Así que si quieren ver más contenido, suscríbanse y recuerden que los miércoles empezamos a hacer los vivos a las 8 de la noche, hablando de todo mecánica y respondiendo a las consultas que ustedes tienen. Así que los esperamos en otros videos de La Locura.